Chulai katouna mun hi le, frontline ti jeng tin area min hung sei tau tin, Saikul lang vang chu hin. Kasei nom khat aum in. Keima tah hi phai a pat a hung jam a, Meitei hon eibol nau chu kahai thei lou jeh a chu, thu la tei ding kati jeh a chu, chulai mun a hi ningkum May 1 ni a pat a kahung jamdoh a pat a, chulai frontline pa kadalhah lou ahi. Phai gam a chu in deldoh ta jongle, thinglhang gam a pat a vang nungchon tapon. Tengle loi le pai, phai a pat a ajam mang pai pai ho ahi. Kadem mang kadem nom pouvin ahin. May 3, May 4 ni a ikibol nau chu nalai u nalou ham? Ahile nahai gam tam ti jong kagel pum um ji. Kei vang, kathanei pet, kathahat pet na, nampi galsat thei a kaum hi, mi vangpha chungnung pen kahi, tin kakilai. Thingnoi kum 10, kum 25 nampi galsat umlou ahi. Hah ahi. Ahin tunin jam le le uvin, nampin gal kinei. Hia sei le, nomo sang um in natin. Kei vang thinglhang gam a pat in chon kaponge. Jan, sun, anopna um pon kaum nau hi. Hinkho akibungbu tun tah ni tan. Ahin, nampi gal kadou ahi ti kageldoh tengle, genthei tin cheng athoh nom ji. Kabol thei um pon, thal kakidop ma, thinglhang gam kangai jing. Ajam ho hung kinungle uvin lang, mi kivat in, nahung le, nona kigel lhau le, meichang le meithal chu kivat poi o. Damsel cheh u te.